My name is Janne Støen, as Katrin said, and I work at the University of Stavanger in Norway, and we work with the LP model that I'm going to tell you about today. The model, it is a strategy more to improve the learning environment by analyzing the challenges that teachers meet. And today I'm going to say a little bit about the theoretical background for the model and also to explain this analyze model that the teachers use. And the aim of this work is to establish a good learning environment that ensures that all students acquire both social and academic knowledge. And I would like to emphasize all students because we have an overarching idea of having an inclusive school, both in Norway and in Estonia. So this means that all students are supposed to have the best potential that they can have. This model is based on research results. So it is developed with a base in what research has shown about good schools. So what do we know about what can explain unrest and discipline problems in schools? What do we know about good ways of working in order to prevent bullying or problem behavior or low motivation, all those difficult things in the learning environment? And is it possible to say something about schools, to say this is a good school, this characterizes a good school, and this is a good teacher? These are the characteristics of a good teacher. Yes, and it is possible to say something about a good school and a good teacher. So, and the model is also focused on that. And one thing that is important in order to create a good school and to be good teachers is that teachers work together and that they have a mutual understanding of how we should teach, what kind of approach we should have to children, what are the school's values, how do we deal with problem behavior, how do we deal with low motivations, and the importance of good relations to children. So it's not enough really that one teacher is a good teacher within his class and then in the next classroom there's another teacher. Of course it's good for the class and for the school, but it's even better if these teachers work together and in that way try to make all teachers better. Because in a school some are better in some areas than others. You know, we are people, we are not all the same. So, but to take that knowledge that we have and the skills that we have and bring them together and then try to build each other to be all good teachers, that makes a good school. The main elements in this model is, apart from the theoretical background, it is the systemic analysis that I'm going to show you, which is what we call the analysis model. And the different perspectives that I'm also going to talk about, that when we have a challenge, we discuss it from different perspectives. And also, very often when we have a problem and we want to solve it, we try to find the cause of the problem. What causes this problem? And then we can do something about the cause of the problem and we think the problem is solved. But in this model, we don't ask for the cause of the problem because that can be very, very difficult to find. For example, if a child has very low motivation for working with mathematics, it can be difficult to find that one cause that causes this. So that's why we analyze the problem and then look for what we call sustaining factors, which is maybe many causes, many possible reasons for the problem. And also another important thing in order to change something is this systematic approach. That when the teachers work in the LP groups, they do so every 2 weeks. They get together for 1.5 to 2 hours every 2 weeks
So there is a systematical approach to both the challenge and also to working with the model in order to develop the teacher's competence. So the teachers, they work in groups, and in Norway we say that they should work together with someone that they don't usually work with. Because the system in Norway is so that if you work, all the teachers who teach 5th grade are usually together in a team, and then they discuss what they are going to do with the 5th grade, how to implement the curriculum, all these things. And then they get very used to being together. So we usually say that it's a good idea to have teachers from, maybe one teacher from the 5th, one from the 4th, one from 7th grade, to get different experiences and maybe some new thoughts. Because if you are together, all the teachers in the 5th grade, for a long time, you start to get very similar, I think. And maybe you have discussed the same pupils in a long time, and then you get sort of stuck in the way you understand the different children. But if someone else who doesn't know the class comes in and maybe just asks some different questions. So that's the idea. And then also you get to know each other better if you break up those teams and form new groups. So each group has about 5 to 7 members. If it's possible, this is sort of an ideal number, because then it's time for everyone to speak, and it's not so vulnerable if someone is sick or does something else, or because if the group is too small, it's difficult to have a good discussion, and if it's too big, probably just half of the group members will speak. So we recommend this amount of people in the group, and they also have a group leader, each group. And in this model, it is a very basic idea that the teachers get to decide themselves what they want to work with. It's not like the headmaster can say, well, now I think you should work with this problem and this problem. I think you have a problem with this. It is the teacher who, we call this teacher the case owner or the case holder, that the teacher who brings a problem to the group is the one who gets to say, this is my problem, this is what I want to discuss here. And the group uses this model to analyze the problems. This is what we call a systemic analysis, and this is the analyze model. And it's a very simple model in many ways. And you can find this in other problem-solving methods too. So it's not exclusive for the LP model. It's just, but we have found that this is a good way of doing it. So the first that happens in the group is that this case holder takes the problem to, the challenge or problem that he or she wants to discuss, and takes it to the group, and they discuss it, and then they make a definition, a problem definition. Tere, head kolleegid! Alustame siis meie tänase LP koosolekuga. Me oleme oma tegemistes jõudnud nii kaugele, et me peaksime täna alustama uue juhtumiga. Ma palusin teil täna igal ühel tuua ühe juhtumi kaasa, et kohe kuulame teid ära. Annikaga ma leppisin kokku, et ta on selle juhtumi protokollija, ja Annika oli siis ka lahkesti nõus. Et millised juhtumid siis te kaasa võtsite? Kes tahaks alustada? No mina võin alustada kohe. Minul on üks niisugune 5. klassi noormehe juhtum, et õppeedukus praegu on suhteliselt normaalne, aga ta tunnis rikub korda mitmesugusel erineval moel. Ta segab ennast, õpetajad, kaasõpilasi. Ja klassijuhatajana ma olen mitmeid kordi vestelnud temaga. Ta mõnes tunnis ta hallub paremini, mõnes tunnis mitte, ta ei täida kokkuleppeid ja üldiselt ei pea korraldustest kinni. Selline probleem hästi lühidalt. Mina pakun ühe 8. klassi
noormehe probleemi ja puudulik hinnetunnistusel oli matemaatika. Tal on matemaatikas juba nii suured lüngad, et tõsine probleem on ja mure, et kuidas tema saab edasi üldse õppida, koduseid ülesandeid ei täida. Et see probleem vajaks lahendamist. Ma räägin oma murest. Et minul on esimeses klassis tüdruk, kes ei käi koolis ja kurdab peavalu, kurdab kõhuvalu ja puudub nii kord nädalas. Ja algul mulle tundus, et see probleem on, et ta on haige, aga nüüd mulle tundub, et see probleem on natuke tõsisem, et seda peaks uurima. Meie korrusel mitmel õpetajale, mina ise aga tunnen seda, et mureks see, et meie uued ilusad klassiruumid on väga väikesed ja ruumi on väga vähe, et lapsed saavad tunnis vähe liikuda. Et tahaks nagu tegeleda rohkem sellise võimaluse leidmisega, et kuidas nagu liikumist rohkem pakkuda. Niisugused juhtumid siis. Et mõtleme, missugune oleks niisugune optimaalne juhtum, mis me võiksime arutlemiseks võtta. Et kas keegi tunneb, et just tema juhtum on see, mis tal on väga südamele, millega ta väga tahaks, et me tegeleksime? Mina kui esimese klassi lapsed on ikka koolis käia. Jah, et sellega vist on suhteliselt kiire. Paar juhud on algusest möödas, et ilmselt sellega peaks hakkama varakult tegelema. Sest ilmselt see probleem muidu veel süveneb. Ja kuna on esimene klass, on algus, siis me võiksime, ma arvan, kui te olete nõus. Valida. See tütarlaps puudub ebaregulaarselt, aga keskelt läbi korra nädalas. Kui tema käest küsida, et miks ta kooli ei tule, siis ta räägibki, et tal valutas kas pea või kõht. Olen uurinud seda, et kuidas talle kool meeldib, kuidas klass meeldib, kuidas õpetaja meeldib, ütleb, et meeldib, ei ole raske. Pinginaaber on tore, klass on tore, õpetaja on tore, aga ometi on hommikul mingisugune tõrge. Kas see probleem hakkas peale kohe septembris? Puuduma hakkas septembris, aga ema saatis mul e-päevikusse kirju, põhjendas seda tervislike probleemidega. Aga alles nüüd mul hakkab tunduma, et seal on midagi muud taga. Sest nii, et esmaspäeval on haige, teisipäeval on juba terve. Järgmisel nädal on jälle selline päev, kus on haige. Et mulle tundub, et siiski sellele tervislikud põhjused seal taga. Kas need haigusood on alanud lapsel siis alles koolis? Et varem lasteaias ei olnud mingeid probleeme. On sul infot? Seda ma ei oska öelda. Aga koolivalmiduse kaarti lugesid? Seal ei ole selle kohta infot, jah. Aga kas teil sõpr on? Lasteaiast tulevad nad nii 6-7 kesi. Neid ta küll tunneb ja nendega sõbrustab, jah. Millised on su tähelepanekud, et missugused ta suhted klassikaaslastega üldisemalt on? No, ta on rõõmsameelne, ta on tore tüdruk, laia silmaringiga, aga vajab sellist isiklikku ruumi enda ümber. Et ta valib, kellega ta mängib vahetunnis, kõigiga ei taha mängida ja mõnikord on sellist olukorrad, kui keegi tuleb talle liiga lähedale. Kas või tunni alguses püsti seistes, siis ta lükkab inimesi füüsiliselt endast eemale. Sind ka? Ei, mind ei tõuka. Sina tohid nagu minna abi osutama talle ja... Ja mõningaid lapsi laseb endale ligi, mõningaid ei lase. Ja siis muutub ka agressiivseks endast eemale tõrjudes. Sa oled emaga rääkinud, et kuidas see kooli tulek neil välja näeb hommikul? Millal see kõhuvalu algab? Algab erinevatel. Ei ole veel väga seda nii põhjalikult seda teemat käsitlenud. I think it's important that the one who has the problem or the challenge is also open to what could be the cause. Because like I said, we're not looking for one cause, we're looking for many possible causes so that we can find a good way to try to solve this problem. Oled sa ema kas küsinud, et vaata sa mainisid praegu, et ta on hästi unine mõni hommik, et kuidas tal selle päevarežiimiga lood on, et äkki läheb õhtul liiga hilja magama ja siis sellest tulenevalt ei jõua hommikul ärgata ja siis on see kõhuvalu ja peavalu ja... See mõte on sul hea, aga me tõesti ei ole veel nii... Ei ole veel rääkinud sellest. Aga sinuga õpetaja tähelepanek, koolielu on ikkagi niisuguse nagu keskendumise teataval määral pinge taluvusega seotud, et kui hea pinge taluja ta on, et mida sa oled tähele pannud? Mulle tundub, et ta on üpris maksimalist, et kui tunnis käib tihe töö, siis ta hoiab ennast pinges, ohjes ja
kogu aeg jälgib, et ta järge ei kaotaks, kogu aeg jälgib, et ta keskenduks, et mulle tundub, et ta on nüüd päris pinges, aga... Sul on infot, et ema on näiteks pöördunud arsti poole. Kui ka kõht ja pea kogu aeg valutavad, siis ju esimene asi käiakse arsti juures. Ja tead, ema kirjutab praegu ise need tõendeid, et ta ei ole pöördunud. Arvab, et läheb lihtsalt üle. Jah, ta arvab. Ehk siis, kui me läheme teemaga edasi, siis kindlasti on üks info otsimise allikas ongi ema, et kindlasti on vaja emaga on vaja kindlasti tööd teha. Aga ta jõuab, eks ole, ilusasti edasi. Õppimine on korras ja nagu ma aru saan, et ta on ka küllalt kõrge saavutusvajadusega, et ta tahabki hästi õppida, eks ole. Ta õpib hästi, ta on pühendunud talle ja silmaringiga, ta töötab aktiivselt kaasa, et tal õppimine on hästi korras. Ja esialgu ei sega see, et ta nüüd regulaarselt puudub, ei sega tegelikult tema edasijõudmist. See probleem võib tekkida muidugi hiljem. Sa mainisid, et tal on pinged, et oled sa pannud tähele, missuguses tunni osas tal need pinged on? Et kas seal tunni alguses või keskpaigas või lõpufaasis, et oled sa sellist asja täheldanud? Täna ausalt ei oska praegu sulle öelda. Siis äkki oleks isegi tark, kui me infot hakkame otsima, käia tundi vaatlemas. Et võib-olla keegi, kes vaataks nagu võib-olla kõrvalt vaatena. Aga kui me sinna jõuame, siis arutame seda võimalust veel. Võib-olla proovime siis selle probleemi sõnastada. No, ehk sõnastada niimoodi, et esimese klassi tüdruk puudub koolist keskelt läbi 4 korda kuus ja seletab seda ise pea- ja seljavaludega, kõhuvaludega, kui tegelikult puudumise põhjused ei ole teada. Mis ütles 4 kuni 6 korda kuus? Ütles keskmiselt 4 korda kuus. Aga äkki see sõna ebaregulaarne oleks tähtis? Ja. See on nagu oluline võtmesõna tegelikult, sest et seal ei ole niisugust süsteemi, vaid ongi juhuslikud on need puudumised. And then we define a goal in the group, and the group members, they help the case owner to do this. But it is always the case owner who gets the last word. So the group can't take over, but the group is there to support. Väga hea. Aga nüüd eesmärk, et mida sa tahaksid saavutada? Minu eesmärk oleks see, et laps käiks koolis ja ei puuduks. Mõtleme. Eesmärgi puhul me peame alati jälgima seda, et me saame mõõdetavust, et kui me seame endale eesmärgiks, et laps hakkaks käima regulaarselt koolis, ei puuduks, siis see on täiesti mõõdetav, eks ole. Et seda tulemust me saame ka hinnata, et selles mõttes niisugune eesmärk meile hästi sobib. Nii. Annika ütleb meile, mis nüüd sai. Eesmärk on see, et laps käib koolis, regulaarselt koolis. Jah, laps käib regulaarselt koolis. And the next stage is to obtain information. I think when the case owner is presenting the problem to the group, you get a lot of information. Maybe some of the group members knows something about this. Maybe he or she teaches English in that class so that she knows a bit about it. Or the group decides that, well, we need to talk to some of the other teachers about this. Maybe we need to talk to parents to hear what they have to say. Or maybe we should talk to the pupil that the teacher is focusing on, or to talk to the whole class, the group. Or to make some observations. Doesn't have to be to talk to you, but you can observe or get information in other ways. Nii, aga mõtleme nüüd selleks, et selle teemaga tegeleda, millist infot me veel vajaksime? Et mida me ei tea, mida meil oleks vaja teada saada? No, minule jäi kõrvu see, kui ma Liisiga just rääkisime sellest tunni osadest, eks, et need pinged ja tunni osad, et ma arvan, et see tunni vaatlus kindlasti oleks hästi oluline. Just nimelt võõra pilgu läbi. Kas sina, Taimi, oleksid valmis võtma selle ülesande enda peale? Et sa lepid Liisiga kokku ja lähed ühel päeval vaatled seda last nagu kõrvalt vaatajana tunnis? Ma arvan, et ma valin mingi eesti keele või matemaatika, eks. Mis on niisugune intensiivsem tund natukene. Kuigi teisalt, kui sul on aega ja võimalus, siis võiks vaadata võrdlevalt näiteks, missugune on laps põhiainetunnis ja kuidas ta
toimib näiteks kehalises kasvatuses või käelises tegevuses, mis on selline nagu võib-olla lastele, väikestele lastele isegi meelepärasem tund. Aga mis veel? Vahetunnid. Et ma olen samal korrusel nagu Liisigi, et ma näen seda last vahetunnis. Et võin jälgida siis, kuidas ta käitub, kuidas ta teiste lastega suhtleb või kuidas ta ennast siis, kas ta hoiab õpetaja lähedale või mis ta teeb ühesõnaga. Ja. Aga kas sa võiksid Elmaga näiteks, kui sa nagu jälgid seda last vahetunnis, et vahel vaadata nagu klassi sisse ja vaadata nagu, mis ülejäänud klass ka teeb, et milline nagu see üldine pilt on, nagu kõrvaltvaataja pilguga, et siis saab nagu paigutada selle lapse sellesse klassi tervikpilti, eks ole? Nii, mis võimalused meil veel on? Mina mõtlesin seda, et võib-olla see peaks nagu rääkima kellegagi, kas tema endise kasvatajaga lasteaiast või et võib-olla sellest vestlusest tuleb välja mingi varasem muster, et kas see nagu on varasemalt ka nagu probleeme tekitanud või mitte. Kas sa oskad öelda, kas sa selles koolivalmiduskaardist saad ju vaadata selle lasteaia kasvataja nime, aga teha, kui sa niisuguse hea ettepanekuga tulid, et ole hea, siis võta Liisiga ühendust, et võtame natukene jagame Liisi koormust, et pöördu siis sina selle lasteaia kasvataja poole, et uurida seda lugu. Aga mina ise vast vestlen lapsega, proovin leida temaga kontakti. Sest kui laps ütleb, et õpetaja vastu tal midagi ei ole, siis on asi okei. Aga me ei ole siiamaani võtnud sellist aega ja ma arvan, ma räägin emaga ka ja proovin leida, äkki temal on mingisugune seletus. Sest ma arvan, et see on kõige mõistlikum, et just sina ise räägid lapsega südamesse emaga, et sul on juba mingisugune kontakt nendega tekkinud, et muidu võib-olla võõral inimesel on emal raske ennast avada ja võib-olla ta ei tunne ennast nii mugavalt. Mina võib-olla räägiks psühholoogiga, sellepärast, et kui me siin arutame seda, et sa oled korduvalt öelnud, et pea- ja kõhuvalud, need on hästi sellised tüüpilised psühhosomaatilised sümptomid, eks ole, mis lapsel tekivad, kui ta mingil põhjusel ei taha kooli tulla. Et ma räägin psühholoogiga ja seda enam, et ma sain aru, et kuna ta käib seal lauamängu ringis, siis psühholoog ju tegelikult seda juhendab, et psühholoog saab teda esialgu võib-olla vaadelda. Ja ma natukene konsulteerin ka siis psühholoogiga nende sümptomite osas, et mina ei ole ju spetsialist järgmiseks korraks, aga jah, et esialgu psühholoog vaatleb ainult. Ja võib-olla ongi mõistlik, et psühholoog vaatleks seda just selles lauamänguringis ja võib-olla niimoodi natuke varjatult ka nii-öelda vahetunni situatsioonis, et võib-olla otseselt tundi esialgu psühholoog tulema ei peaks. Aga vaatame nüüd korraks selle pilguga, et kui me nüüd infot oleme otsinud, et kas me kõik perspektiivid katame ära. Et tegija perspektiiv, lapsega räägitud, indiviidi perspektiiv, koduga suheldud, lasteaed, lapse eripärad, kontekst, suhted koolis, õppimine, suhtlemine, suhted õpetajatega. Jah, võib öelda küll, et on kõik perspektiivid kaetud. Mis sa arvad, Liisi, kas 2 nädala pärast on sobilik aeg, et juba nagu esimest tagasisidet saada ja teistele ka küsimused, kas me 2 nädala jooksul jõuame selle info koguda? Väga hea. Siis tänaseks koosoleku lõpetame ja kohtume järgmisel korral. You take the information that you now have and start with to analyze the problem. But also keep in mind that maybe we need to have some more information. But of course, if you decide you need to talk to parents, you can't do it. You need to plan that or to talk to other teachers. So you start, but you can start to analyze with the information that you already have. Meil oli siis probleemiks see, et esimese klassi tüdruk ei taha koolis käia, puudub ebaregulaarselt keskmiselt 3 korda nädalas ja põhjendab oma puudumisi pea- või kõhuvaludega. Ja õpetajale tundub, et kool ei ole tema jaoks raske, kool meeldib, pinginaaber meeldib, õpetaja meeldib
ja õpetaja on seni puudumisi tõepoolest haiguseks pidanud, aga nüüd on tal süvenenud kahtlused, et probleem on milleski muus. Ja infot me siis pidime niimoodi otsima, et Taimi lubas tunde vaadelda. No anname kohe Taimile sõna, eks? Mis sa Taimi teada said? Tüdruk on mõlemas tunnis päris tubli. Et õppematerjal ei ole tema jaoks raske ja minule kõrvaltvaatajana tunne ja ta oli päris aktiivne ka tunnis. Et isegi ei olnud nagu erilist vahet, et kas on tunni algus või on tunni lõpp, et ta oli igas tunni etapis päris tubli laps. Ja töötempo säilis ja mina arvan, ma ei tea, kas mul õige see arvamus on, aga et see laps on isegi keskmiselt kiirem võrreldes klassi tasemega. Ma Annika läheksin siis siit enda selle infoga edasi, et ma ka teda tunnis, vahepeal oli 2 tundi, vaatasin teda, et ma olen täiesti nõus, et see tüdruk on kiire, küllaltki võimekas ja ta saab nagu asjad kiiresti selgeks, et tal võib-olla on isegi see, et ta tahaks nagu natuke kiiremas tempos, et me läheksime keeletunnis edasi, aga kuna meil on terve klassi tund, 24 last korraga, siis peab nagu klassi niisuguse põhituumikuga arvestama, meil on suuline eelkursus, seal ei saa nagu väga diferentseerida, et kohati on näha, et kui ta tüdineb, siis ta nagu ma ei oska öelda, kas see on pinge, aga ta muutub nagu natuke passiivseks. Et ta hakkab nagu mujale vaatama ja tekib nagu niisugune mitte nii aktiivne kaasalöömine. Aga siis, kui jälle nagu tegevus vaheldub, tuleb uus hoog, siis ta teeb rõõmsasti kaasa. Nii et ütleme niisugust õpimotivatsiooni probleemi, et tal ei oleks motivatsiooni endal õppida või tubli olla, seda tegelikult ei ole. Ja talle tõesti, ma olen sinuga vägagi nõus, talle väga meeldib see, et just õpetaja isiklikult pöörab talle tähelepanu ja just talle ütleb, et niisugune üleklassi kiitus, et olete väga tublid või küll te olite täna vahvad ja saite hästi hakkama, seda on talle vähe. Mina rääkisin psühholoogiga, et siis me rääkisime päris pikalt ja huvitavalt nendest igasugustest psühhosomaatilistest sümptomitest, ma sain ise ka väga palju targemaks ausalt öeldes. Ja psühholoog põhiliselt siis jälgis teda lauamänguringis. Ja kuna see lauamänguring talle meeldib, et siis ta seal oli kohati selline pingevabam. Aga Jaagu meelest ka, et talle väga meeldib tähelepanu, ka seal lauamänguringis kiitus, kui ta millegagi on hakkama saanud niisuguse tubli asjaga või võitnud. Ja mis ei meeldi kohe kindlasti, ma tean ise, kuna see lauamänguring toimub minu koridori, sama koridori peal, kus mina, siis ausalt öeldes see lärm läheb aeg-ajalt ikka väga suureks. Ja psühholoog ütles seda, et ta ei talu lärmi, et näiteks kui on seal ringis niisugune rahulik olukord, siis ta on suhteliselt selline rahulik ja teeb teistega ka koostööd ja nagu see lärm läheb natukene suuremaks, siis tekibki selline pingeseisund ja ühesõnaga, et siis hakkab midagi temas muutuma. Aga üldiselt psühholoog arvas, et ta kindlasti tahaks temaga tegeleda natukene edasi. And when we are working with this analysis of the challenge, I said that there one important factor in this model is to use the different perspectives. So this is something that the teachers have to keep in mind when they analyze the problems. So if we think that this classroom is a social system and we are going to analyze and try to understand some behavior that takes place. For example, a child who is constantly making noise or talking back to the teacher. How can we understand and how can we analyze that problem? And in this model, we say that you can do it from 3 different perspectives. Of course, this is not the truth, the one and only truth, but in this model, we say that you can focus on them from 3 different perspectives, and that is to make sure that we try to analyze the problem from different angles. So first, we have this individual perspective. And if I am going to try to understand the child's problem behavior through the individual perspective, I can say,
well, he is he has some kind of syndrome, for example, ADHD. This child has ADHD, and that is why he's acting like this. Or he is really very naughty and misbehaved. He has not been brought up well. I can say that his parents are not very good at bringing up children, and I also know his brother. He's exactly the same. So this is a child this is why he behaves like this. This is to analyze it from the individual perspective. Jälgisin siis seda tüdrukut vahetundide ajal, mängib teistega, on rõõmsameelne, talle meeldib kulli mängida. Küll panin tähele, et kui mängu tahtis tulla mõni laps, keda tema ei tahtnud, et ta tuleb, et siis ta oli sellele vastu. Oli juhtumid, kus ta pani niimoodi käed ette. Siis kui asjad lähevad, ma ei tea, kas nagu liiga kärarikkaks, siis paneb käed niimoodi kõrvade üle. Oli ühel vahetunnil, kus ta läks koridori pealt ära klassi ja siis nagu sa ütlesid, et vaadaku ma ka, et kuidas seal olukord üldiselt on, hakkas joonistama. Ja panin ka tähele mitmel vahetunnil, et hoiab Liisi lähedusse. Tal nagu see kontakt ilmselt talle meeldib ja kas see pakub turvalist niisugust olekut, et talle meeldib õpetaja lähedal kuskil olla. Aga see niisugune päris tavaline liigutus ei olnud, et käed kõrvadele. Et see nagu viitab niisugusele, et see on asi, mida ma ei taha. Kui me eelmisel korra rääkisime, sa ütlesid, et peres on vanem vend. Kui palju vanem? 6 aastat. 6 aastat. Et siin võib olla ka see, et laps on nad on emaga hästi lähedased tundub. Ehk siis laps on harjunud niisuguse täiskasvanulikuma seltskonnaga. Another perspective is the actor's perspective, which means that I try to find out how does this look from the child's point of view. What is the child's understanding of the situation? This means I need to talk to the pupil or maybe observe or maybe talk to the parents to find out how does he interpret his classroom environment. Maybe he will say, the teacher doesn't like me. The other children don't like me. I don't understand anything in the classroom. And this can be possible causes why he's misbehaving. Mina võtsin selle aja ja sain temaga rääkida. Loomulikult, nii nagu eelmisel korral ütlesin, et ikkagi laps ise ei oska seletada. Et miks tal mõni hommik tekib selline tõrge. Või just nimelt ta hakkas mullegi rääkima seda peavalu juttu, mis ta oma emale oli rääkinud ja siis mind hästi isegi üllatas see, kuivõrd detailideni ta ära kirjeldas, mis piirkond tal peas valutab. Et ta teatis väikse nüansini, kus tal valutab. Kirjeldas mulle oimu kohta ja siit kuklast näitas täpselt ära. Ja siis ma huvi pärast küsisin ka, et mis sa siis teed, kui sa koju jääd. Siis ta ütles, et ta lihtsalt mängib. Et ta mängib nukkudega. Oma toas üksinda, et kui ta siis koju jääb. And then the last one is the contextual perspective, which is about the learning environment and the teacher, you as a teacher, and where you also focus on relations. And this is where you can take a look at yourself as a teacher and ask, what is it in the learning environment that might be a cause of this misbehaving? What happens around this child when he starts to misbehave? How do I react to his misbehavior? Do I get angry? Do I try to stop it before it happens? What is my relation to this child? Does he have any friends in the classroom? All these things that are in the learning environment. If you have a lot of focus on the individual perspective, there is really not so much you can do as a teacher, because you can't change a child's
For example, if a child has a diagnosis, you can't change it. You can make things better in the learning environment, but you can't fix it. It's not so easy to do something about the child's parents, you know. So, but it's important that you know about this and that you discuss it, but not so much, just a little bit. This green circle is the smallest. And focus a bit more on the actor's perspective to find out how the child interprets his learning environment, because here you have a bigger possibility to influence, because you can try, if you know how the child sees the situation, then maybe you could try to change some of it. But it can be difficult to get sometimes if you ask children, they won't tell you. So you need to have a good relation to the child, and it can be some difficulties, but it's important to try to find out what does the child think about this situation. But the area where the teachers have a lot of influence is in the contextual perspective, because this is about you as a teacher doing something different, and there you have full control. You can change things in the learning environment. You can change the way you behave against the child. We know that if other children in the class sense that the teachers don't like special children, it is okay for them to not like this child as well. So it is very important that the teacher tries, if you feel that it's difficult to get a relation to a child, it's very important to work with yourself so that you do get a relation to that child, because otherwise it will be difficult for that child even to get friends in the classroom. Children who have good relations to their teachers and who are liked by their teachers are also more popular among the other children. So these perspectives are important in this model, to use them when you are analyzing the problem and also when you are making measures, discussing measures. Do we have measures from this perspective, from this, or from this perspective? And always have most focus on the contextual perspective. This is the context circle that I was talking about. When you analyze a challenge, you don't look for the cause. We look for many different or many possible causes, because we don't really know, is this the most important cause? So if we have more causes, then it's easier to find ways to find good measures, I think. Mis te arvate? Kas me oleme nüüd juba jõudnud nii kaugele, et me saame hakata soodustavaid tegureid välja tooma? Ma arvan küll, meil on päris palju juba. Meil on juba päris palju infot, et me vist saame hakata seda tegema. Et Annika, siis ole pai, et sa saad kirjutada. No mina arvan, et minu tunnist lähtuvalt või minu vaatlusest lähtuvalt ei oska pingetega alati toime tulla. Võib-olla see isikliku ruumi teema, et isikliku ruumi vajadus. Isikliku turvalise ruumi vajadus. Ja, siis isikliku turvalise ruumi vajadus. Et see on nagu hea. So what the group has done here is that they have taken the information that they have and analyzed it into this circle, analyzed the information and put it into sustaining factors. Nüüd võiks perspektiivid üle vaadata, et mis millega läheb. Et ma ei tea, kas tähistame kuidagi mõne tähega, et oleks nagu hea vaadata, kui sul nii ema on ülehoolitsev. See on ka indiviid, eks ole. Lapsele ei meeldi müra. See on nüüd küll kindlasti tegija, et see on lapse nägemus, eks ole. Nii laps ei oska pingetega toime tulla. See on minu meelest nagu kahetine. See on ühelt poolt nagu tegija, aga teiselt poolt on see ikkagi indiviidiga ka seotud, et see on nagu niisugune mingil määral nagu psüühika eripära või ütleme mingi arengu eripära. And now the next step is to develop measures and strategies.
So what is important to focus on when you are discussing measures is, for example, the teacher-pupil relations, the peer relations, that the teachers can help children get good relations to others, and also the rules and the consequences of breaking them. And to encourage positive behavior, to give positive feedback when children do positive things to each other or to the teacher, or when they behave the way they are supposed to behave. You can comment on that and just say, well, I really liked that you were all on time. I noticed that you were all on time today. Well done. Võib-olla tõesti, et enne tähistame ära, milliste säilitavate teguritega me tegelema hakkame, et selles suuresti see igapäevane tegelemine jääb nagu Liisi sinu peale, et selles mõttes ma arvan, et oleks mõistlik, kui just sina kui juhtumi omanik otsustad, et milliste säilitavate teguritega saaks tegelema hakata ja keda siis saaks kaasata. So now the teacher, the case owner, looks at this and says, well, I can do something about this. At least I can make sure that I am not late for class. Mina ise saan kindlasti alustama iseendast kohe kõigepealt. Et saaksin sihikule võtta selle, kus on need panidki magneti, et võtan fookusesse selle lapse ja proovin jälgida neid võimalusi, kus ma saaks seda võimalikult palju tunnustada. Ja isegi see suurem tähelepanuvajadus, ma arvan, et ma leiaks talle võimalusi, kus seda saaks rohkem rakendada ka sellised kooli õppetöö välises tegevuses. Väikeste professorite päeval, olümpiaadid, see on hea mõte. Kõik need, et suunaks teda erinevatele õpilasvõistlustele. Sest meil mõned kogemused on ja need väga on meeldinud. Nii et selle võtan kindlasti fookus. See tänan ta võimekas tüdruk. Sportlik ka veel. Ja, sportlik ka veel, ja. Siis ma mõtlen, et emaga oleks vaja vestelda. Nüüd. Ja koos... Aga mis sa arvad, et võib-olla nüüd võiks juba paluda emaga vestelda ka psühholoogil? Sest võib-olla psühholoog oskaks anda talle niisugused häid nippe või häid mõtteid, et mida selle lapsega siis kodus teha, kui ta reaalselt nagu vastu seisab. Aga ma arvan, et see on hea mõte, et psühholoogi võiks kaasata ja siis paluda tal Aga mis sa Liisis sellest arvad, et kui juba psühholoogi kaasad, et vaata, meil on nagu 2 punkti, et ei oska oma tundeid sõnastada ja laps ei oska pingetega toime tulla, et see käib ka natuke nagu psühholoogiga kokku, kas see võiks tulla? Et mõtled, et psühholoog võiks lapsega vestelda, aga jah, võiks. Minu meelest psühholoog võiks kindlasti temaga edasi tegeleda, et ta oskab õpetada, et näiteks kõiki neid lihtsaid asju, kuidas ma tundeid sõnastada ja võib-olla isegi ka see, et miks mitte sa ka Liisi ise võid ju näiteks isegi kui psühholoog nõustab vanemad, siis sa võid ju ise ka Jaaguga nagu konsulteerida, ta oskab sulle soovitada, mida lugeda või kust ka endale nippe saada, et kuidas nagu lapsega toime tulla, et siis on sul endal ka ju kergem, eks ole ju. Üks mõte veel, et seda ei ole raske nagu sisse seada ja me saame siin sama korruse õpetajatena, mina ja Elva saaksime sind aidata ka, et sealt tuli välja, et müra on talle nagu väga niisugune raske teema, et selle müra teemaga tegelikult annaks selles mõttes tegeleda, et mina olen oma klassis rakendanud seda, et klass on vaikne koht vahetunnis. Et ma küll ei ütle, et mine koridori ja hakka karjuma, aga koridor on lihtsalt suur ja palju lapsi ja siis tekib see müra. Point is that it might be easier for the teacher to do this than to start to work with these things. And in the systemic theory, the idea is that if you start to work with 1 or 2 of these, then it will affect the others and then eventually also affect the problem. Millal me saaksime meetmete tulemuslikkust hinnata? Ma arvan, et 2 nädalat pärast ma saaks natuke anda juba tagasi, et kuidas on läinud, aga siis vast ei vara et äkki jooksvad iga 2 nädala tagant, ma annaksin teile teada. Et iga kord, kui me 2 nädala tagant kokku saame, siis sa annad teada, kuidas sul on läinud. And the point of
working with the LP model is to make a better school, of course, for the pupils who are there. And in order to do that, it's also important to develop the schools as learning organizations. Because you are a learning organization already, but you can be even better. And it means that to learn from each other and to be open and positive to new ways of thinking and to continually learning. I think that the nature of being a teacher is that you are continually learning. You're not finished as a teacher when you finish university. Then you have just started, and then you learn something new, maybe every day. That's the good thing about being a teacher. No nüüd on juba kuu aega on möödas, et kui algusest alustada, siis loomulikult üleöö need muutused ei tulnud. Alguses loomulikult tüdruk pani jätkuvalt ema hommikuti proovile, aga kuna kohtumine psühholoogiga oli suhteliselt varakult ja psühholoog jagas emale väga häid nippe, kuidas esiteks tüdrukut õpetada oma tundeid väljendama ja lisaks sellele, kuidas õpetada tüdrukut veenma, siis ema oskas neid rakendada kohe. Psühholoog vestles ka lapsega ja andis talle ka nõu, et kuidas siis tulla toime, kui sa oled pingeolukorras ja lapsed tungivad sinu isiklikku ruumi, et kuidas neid pingeid maandada. Ja need on kandnud siis vilja ja olnud väga tõhusad meetmed. Ja ema tunnistas, et nüüd ta oskab last veenda hommikuti kooli tulema, kui on sellised olukorrad. Ja õnneks on need olukorrad nüüd harvemad, et sellised olukorda on aina vähem ette tulnud. Mis veel? Mina võtsin siis fookusesse selle, et meil oli see reegel klassis juba ammu, et klass on vaikne koht, aga oli raskusi selle reegli rakendamisega. Esimeses klassis ikka lapsed väga elavad, aga lärmakad, vahetunnis elavad ennast välja ja kui ma nüüd võtsin endale selle fookusesse, et järjepidevalt sellest kinni pidada,